Үҥкүү абылаҥар ылларан, Горнай улууһун Бэрдьигэстээҕэр бу күннэргэ түһүлгэ үҥкүү бөлөҕө айар киэһэтин ыытаары бэлэмнэнэр. Сэмэн Софрон Даниловтар ааттарын сүгэр духуобунас киинин иһинэн тэриллибит бөлөххө сүүрбэччэ аҕам саастаах дьон дьарыктанар. Горнайтан Роман Дмитриев сюжетын көрүҥ. Бу курдук түһүлгэ үҥкүү бөлөҕүн 84 саастаах кыттааччыта Прокопий Жирков Людмила Кононовалыын духуобунас киинин киэҥ сыанатыгар Гавот вальсын үҥкүүлээн эргийэллэр. Бэйэлэрин саастарыгар тэҥэ суох эдэрчи көрүҥнээх үҥкүүһүттэри өйөөн, көрөөччүлэр ытыстарын тыаһа, браво хаһыылара саалаҕа дуорайар. Түһүлгэ бөлөҕө аан маҥнай 2016 сыллаахха үһүс көлүөнэ оскуолатын иһинэн тэриллибит. Салайааччынан Саха Республикатын култууратын туйгуна, хореограф идэлээх Ульяна Кириллина буолар. Хаҥатта хаҥан күнү туруоран иһэбит уонна кытта сатыыбыт. Стимул буоллун диэммин дьоннорбун кытыннара сатыыбын. Ардыгар биирдээх быппыт биир сылга түөрт күрэххэ кыттан кэлбит этибит. Биһиги аан дойду куонкуруһугар Кореяҕа бара сылдьыбыппыт, онно ситиһиилээхтик баран кыттан кэлбиппит. Бөлөх хара тэриллиэҕиттэн сылдьар Полина Осипова оскуола сааһыгар үҥкүүлээбит. Онтон кэлин ордук ырыаҕа ылларан, үҥкүүнү умна быһыытыйан баран, биэнсийэҕэ олорон бу бөлөххө киирэн үҥкүүтүгэр хат эргиллибит. Түмсэн үҥкүүлээбиппит ыраатта диэххэ сөп, оттон аҕыс тохсус сылыгар барда дьиҥинэн. Ол буоллаҕына оттон киһиэхэ киһи иһин биир ханныгы тугунан эрэ дьарыгырыахтаах. Уонна оттон бу үҥкүү диэн киһиэхэ саамай туһалаах дии саныыбын. Бииринэн буоллаҕына коллективка сылдьаҕын, дьону кытта биһиги бэйэбит билсэммит бэйэбит туһунан семья курдук сылдьабыт. Түһүлгэлэр айар киэһэлэрин үөрүүтүн үлэстэ, ыраахтан-чугастан үҥкүүнү олохторун доҕоро оҥостубут ансаамбыллар Хатастан Иэйии, Бэс Күөлүттэн Долгууна, Дьокуускайтан Леди Плюс уонна Кыыдаана Скрыбыкина Давыдова ыалдьыттаан үҥкүүлэринэн киэргэттилэр. Үҥкүүлээн үөрэн-көтөн маннык выступайдырбытын наһаа сөбүлүүбүт. Ульяна кыттара биир бириэмэҕэ Улан институт бииргэ үөрэммиппит. Ону бу бүгүн бэйэтин коллективын творческай кэнсиэригэр ыҥырбытыгар улаханнык үөрэн, үөрэн махтайан тото тиийэн кэллибит, үсүн күнүн күлээтибит. Түһүлгэлэриттэн биһиги как танцевальный коллектив билэбит, биһириибит, көрөбүт, истэбит, но үчүгэй бааты маннык бу айар концерттарыгар ыҥырыллан кэлбиппититтэн олус диэн үөрэбит. Улахан дьиэ кэргэн истиҥ ийэлэриттэн, эбэлэриттэн, хос эбэлэриттэн уонна эһэлэриттэн түмүллүбүт түһүлгэлэр эдэрдии эрчимнэринэн олоҕу кытары тэҥҥэ хардыылаан, бар дьонноругар кэрэни бэлэхтииллэр. Бу кэнсиэртэн киирбит үп анал байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар көмө быһыытынан ананна. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьигэстээх, Вести.